Arkadaşlar bu bitki sığır kuyruğu otu, sarı renkli çiçekleri oldukça dikine büyüyen tek sap üzerinde bir yapı. Hemen sığır kuyruğu otu Verbascum thapsus olarak geçmekte. Çiçekleri ve yine yaprakları solunum yolları için çok şifalı. Özellikle öksürük kesici, balgam söktürücü ve bronşları rahatlatıcı bir özellikte. Hemen bunun yaprak ve çiçeklerini bir avuç alıp bir bardak suda kaynatıyoruz ve bütün solunum yollarımızı rahatlatacak bir çay elde edebiliriz.